Awe ta un bes mas e anunsio ofisial di e Premio Ekselensia den Deporte kual lo tuma lugá 28 di novèmber venidero, unda ku nos lo yama dilanti tur e nominadonan di aña 2024 i tambe lo konosé òf Aruba lo konosé e mihó atletanan pa aña 2024. Tin algun struktura ku nos a kuminsá adaptá pa lokual ku ta e nominashon. Nos a pidi tur federashon i nos a duna nan tambe 3 siman di tempu pa entregá e lista di nominadonan di e deportistanan ku mas a destaká na aña 2024, pero tambe pa promé bes nos a instituí un komishon di lokual ku ta enkargá ku e selekshon di nos deportistanan. E no ta mas ku un minister i e bureau di minister ta disidí esaki, sino e aña aki nos tin representashon di ASU, COA, SSA i BISA i mas ku klaro un persona tambe di ministerio ku ta enkargá ku e proseso. Nos tin a kaba desde fin di yüli último ku a kuminsá ku e preparashon, a instituí un komishon ofisialmente ku ta hasi e trabou aki i asina tambe durante e proseso nos a risibí e nòmbernan tambe di kada federashon pa lokual ku e atletanan ku ta bai wòrdu nominá. Kier na kuminsá na duna un danki inmenso na kada un di boso presente, foral federashonnan i esnan enkargá ku nos deportistanan. Sin boso trabou, sin boso determinashon, nos no ta logra yega na krea e deportistanan aki i laga nan yega asina leu di por wòrdu nominá komo deportistanan di Aruba. Mi ta hopi orguyoso di e trabounan ku ta ser hasí, mayoria bes trabounan ku ta ser hasí boluntariamente. Boso impakto ta grandi den nos komunidat i komo gobièrnu nos tin ku realisá kada bes ku ta huntu so nos por logra i esaki ta un forma unda ku nos ta demostrá ku e kresementu di komunidat aki nos ta karg'é huntu. Nos ta hopi agradesido un bes mas i por medio di esaki mi ke invitá komunidat di Aruba kompleto pa sigui e transmishon di Premio Ekselensia di Deporte ku lo tuma lugá 28 di novèmber benidero. E ta un evento sold out. Nos tin 600 persona lo ta presente den e evento aki, dus na komunidat, mi ta spera ku tur hende por ta partísipe por medio di e kanalnan di media i mas ku klaro nos ta bai duna informashon kontinuo riba medianan sosial tambe. Telearuba lo ta bai live, lo ta presente.